Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Sa ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Vakayadra sara tiko ga ni qo i Hawaii, se mataka lailai tiko qo vei keitou. Au kila vei iratou mai Viti se da qai yadra beka mai qo na moce, vei iratou na tiko mai Rope, mai Igiladi sa yakavi bogi tiko. Da marau ni da mai sota rawa vata na siga vinaka nikua ena nodratou sureti tiko mai na wekada o ni sa saravi iratou tiko qo ena mona livaliva, ena nodratou vakagalalataki iratou mai me keitou mai veitalanoa ena ulutaga ni dua na soqo totoka ena vakayacori tiko ena Siga Vakarauwai ka tu mai, na Tekiteki Festival. Ena vakayacori tiko ena Siga Vakarauwai na ika25 ni siga ni vula o June, ka na vakayacori tiko mai Ipswich ena Trinity Park mai Igiladi. Da vakabula sara tiko yani vei kemuni kecekece sara na sema tiko mai, vei kemuni na sema tiko mai Rope, dou bula, dou bula vinaka, mai Merika, ni bula vinaka, vaka tale ga kina vei kemudou mai Igiladi. Ia na tiki ni gauna oqo na solia sara mada na gauna vei iratou na lewe ni komiti ka ratou gole mai me keitou mai veitalanoa ena ulutaga ni soqo bibi oqo ka na vakayacori tiko ena macawa ka tu mai. Daumaka me ratou na vakabula mada vei keda na siga vinaka nikua, na kena tekivutaki tiko na neitou mai veitalanoa. Sa tiko oqo na marama oqo o Sera Tavanavesi, bula vinaka Sera, tou na tekivu mada vei kemuni, tou sa na qai cawiri vei Totoya, tou sa na qai cawiri sara vei iratou na kena vo sa ratou toka oqo ena nodatou mona livaliva. Bula vinaka Sera Tavanavesi. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka, Doctor Tarisi. Au vakabula tale tu ga yani vei ira na wekada mai na noda vanua lomani i Viti, kei ira na noda itokani tiko voli ena vanua ni cakacaka i Peritania, vaka tale ga kina i Europe. Sa vakabula sara tiko yani, vinaka, au na via vakamacalataki au ga. Na yacaqu o Sera Tavainavesi, au marama ni Mabula, Cicia, Lau, au vasu ena vanua vakaturaga i Tubou, Lakeba, Lau. Vinaka, Doctor Tarisi. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Sera, na vakabula kei na nomu vakamacalataki kemuni. Vinaka Sera, tou sa na gole sara yani qo vei Poliasi Volavola, malo. Ke rawa ga ni o unmute ga yani. Vinaka. Ni vosota. Bula vinaka tale, Doctor T, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai ena vatavata vinaka oqo. Ni bula mai noda, kei kemuni na noda kawa iTaukei ni tiko wavoki qo i Europe vata kei Igiladi. Taumada sa tukuna tiko o Doctor T, na yacaqu o Poliasi Volavola, au turaga ni Dravualu, Totoya, Manayatu, Lau. Au vasu tale ga ina yanuyanu o Burotukula, ena koro Raviravi. Kau vakaitikotiko tale ga qo i Igiladi. Vinaka vakalevu, Doctor T. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Poliasi, na vakabula mai. Tou na tako sara qo vei John Lee. Bula vinaka, John. Ia, ni sa bula sia, bula sia, Doctor T. Turaga ni Macuata, na ti'ina o Dogotu'i. Na yavusa o Lagi. Io. Volai tu ga i Valevonia mai na vavaturaga mai Sakani. Ia. Vakavinavinaka tiko ina na Tekiteki Festival mai vakayacori tiko na, sa na vakarau mai vakayacori tiko ena macawa tarava. Vaka ina au maka ni mani sega ni vakabula tiko. Ka vakabula tiko vei mutou mai Viti. Vata ina vei ira na ai Viti era tiko i Bolatagane. Vakabula sara tiko vei mutou taucoko. Sa sureti vei ira tiko ga mai ena ilavelave ya. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, John, na nomu vakabula mai vei ira na sema tiko i Macuata, ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai nikua. Ni tou se tiko voli ga i Vanua Levu, tou sa na gole sara yani vei Losefati Ligairi, vinaka Liga. Bula re, bula re marama vuniwai, meu bula re mai Nota. Au uraga ni Cakaudrove ena Horobaga, ena Ikinawai Levu. Au vasu uraga i Nabalebale. Toga ga horo voleka i Baga, ena Ikinavirogawai Levu ena yasana o Cakaudrove. Au marau kina niu mai lewena a group kai Tekiteki Festival. Se kai isevu ni gauna meu caka kina ena vanua i Igiladi, ena loma ni yabaki koi. Me ba vakanuinui kina ena kena qaravi soka ena loma ni macawa mai koi. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Liga na sema tiko mai, vei kemuni na sema tiko Cakaudrove, vinaka vakalevu, ni tiko tale ga qo dua na nodratou mata ni komiti qo ni Tekiteki Festival. Tou na gole mada vei Kevueli, oti ya tou sa na qai gole vei marama naita Kalara. Vinaka. Isa, ni sa bula vinaka marama weka kai o Doctor Tarisi. Au mada na vakavinavinaka cici kina ena vuku ni soli tiko na gauna vinaka oqo vua na soqosoqo ni Tekiteki Festival. Me rawa ni keitou bau donuya tu dua na gauna vinaka oqo, me rawa ni keitou kaburaka kina tiko ga na veika me baleta na soqo ni Tekiteki Festival. Na vakayacori tiko ena mua ni macawa sa tu mai. Na yacaqu ga o Kevueli Tavainavesi. Au cavutu mai na koro vakaturaga o Nawaisoma mai Beqa. Au vasu i Vunivaivai, Nakelo, Tailevu. Au noqu itavi tiko ena soqosoqo vinaka oqo, sa koya na noqu na cicivaka tiko na taba ni veika vakaitovo beka kei na veiqaravi vakavanua na cookshop. Na yacana beka vakaperitania. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara kai. Totoka vakaoti, tou na qai rogoca tiko na matailalai ni tuvatuva sa biu tiko, Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, da na marautaka na veituvatuva eratou sa biuta tiko na lewe ni komiti ena vuku ni soqo bibi qo na Tekiteki Festival. Vinaka vakalevu sara Kai. Mai Beqa, tou sa na gole sara yani Kumi ena yasana vakaturaga o Tailevu. Vinaka vakalevu marama naita. Vinaka marama naita, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka siga edaidai. Na yacaqu ga o Kalara Waqavonovono, au cavutu mai na koro Kumi mai Verata Tailevu, au vasu i Nadi Savusavu. Na noqu itavi tiko ga vei na soqosoqo qo, na noqu tiko na kena vakaraitaki tiko na isulusulu ena macawa mai qo. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Kalara, na nomu vakaitavi tiko ena vuku ni kena vakaraitaki na isulusulu. Da kila qo na veika e kilai tani kina o Viti, na duidui vanua mai na noda vanua mai Viti e tu na noda isulusulu, na veika eda kilai tani kina. Da marautaka sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na tiko mai Igiladi se mai Iurope, o ni na kalougata ni o ni na gole yani ena soqo levu qo. Ena levu na ka eda na laki vulica, ira tale ga na vakaitavi, era na kalougata tale ga ni ra tiki tiko ni soqo bibi qo. Ia, tou na gole mada qo ina usutu ni soqo qo, na kena itekitekivu. Tou na gole mada vei Sera, oti ya tou na qai gole yani vei Kevueli, ena kena bucini na soqo qo na Tekiteki Festival. A tekivu sara mada vakacava, Sera? Vinaka vakalevu, Doctor Tarisi. Au vakabauta na taro beka ya na usutu ni soqo qo na qai biuta toka vei na noqu ivukivuki o Pau. Au na vakamacalataka sara mada na tauyavu ni festival qo. Ena 2004, keitou tiko voli mai i Jamani, na vanua ni qaravi tavi. Keitou lewe vica na vuvale kei ira na cauravou, gone yalewa, keimami dau gole voli, e ni dau vakayacori toka na Pacific Island Festival. Ena Pacific Island Festival qo i Europe, e dau vakayacori tiko ena veiyabaki, ka vakayacori tale tiko ga ena veivanua i Europe. Ka mani keitou dau gole toka kina na itokani, lewe vica na itokani qo, ena neitou dau vinakata ga me keitou dau, baleta ni yawa tu mai na noda vanua i Viti, e yawa vata tu kei ira na wekada. Qo na vanua keimami lai sota, keimami marautaki, keimami dau sota kina vaveiwekani, baleta ni dua na ka taleitaki vei keda na iTaukei kei keda na Tui na Pasifika. Ena noda dau veikauwaitaki, na noda dau veiraici. Io, mani yaco na gauna sa dau vakayacori tiko na veivanua kece mai na Pasifika, era dau cakava tiko na nodra festival qai sega tiko o Viti. Mani keitou nanuma sara na itokani keitou dau lako tiko oqo me keitou vakayacora e dua na festival me baleta na noda vanua. E ka talei na sarava na neimami lako tiko na veiyabaki. Na veiyabaki rawa ni caka tiko na Samoan Festival, Tongan Festival, kei na veivanua kece oqo, Papua New Guinea. Keimami sa qai dau veimuri tu, keimami lako tu, qai sega tiko o Viti. Sa mani keitou nanuma gona kina me sa na vakayacori mada e dua na festival me na rawa ni kauti keda vata mai na iTaukei, me da rawa ni mai soqo, me da mai vakaraitaka tale ga na noda culture, ni ka talei na sarava na nodra sega ni maduataka se ra, na nodra tukuni ira na vanua era lako mai kina. Vaka tale ga kina o ira na sa vakawati tu i kea, levu vei ira na islanders era vakawati tu ena vanua oqo i Jamani kei na veivanua i Europe. Era, ira na gone, ni da saravi ira na gone, era meke, era vasu, e tamadra kai Samoa se tinadra kai Toga, era sega vakadua ni maduataka. Ka talei na sarava tiko. Vakauqeti keitou na lewe ni vica na iTaukei, ka mani tekivu sara kina na kena vakayacori na festival ka yacana kina na Bula Festival. A tekivu mai Paderborn, e a dua na vanua, na dua na keba ni mataivalu, keimami a dau tu kina vakalevu na iTaukei, ka mani vakayacori sara kina na festival oqo, na Bula Festival. Na gauna keimami sa toki mai kina ena vanua oqo o Bolatagane, keimami sa mai sa nakinaki tiko me keimami sa na mai cakava kina. Baleta ni keimami sega ni via kauta laivi na ko na isema ni veiwekani kei na ko sa bucini tu mai me baleti keimami na iTaukei kei ira na veiyanuyanu tale eso ena Pasifika. Io, 2017 mai tekivu tale kina ena vanua oqo na kena ni keimami sa lako kece mai na lewe ni komiti oqo, me keimami sa mai tekivu tale na neimami veitalanoa me keimami sa na vakayacora na festival vinaka oqo. Io, keimami donumaka toka na levu toka na dredre keitou lako curuma, baleta ni keitou se bera ni register, keitou sega na neitou funding. Io, keitou sega ni yalolailai. Tauri keitou vata kece tiko ga na cava beka na kena itukutuku ni that passion when you have about your culture. E tiko ena lomai keitou, ena yaloi keitou na neitou vinakata me keitou na vakaraitaka baleta ni ra sa ka levu mai ira na luvei keimami. Sa gadrevi me keimami na dau vakaraitaka na ka baleta na noda vanua, na vanua iko lako mai kina, meda sakitaka tiko, meda dau tukuna tiko na veigauna me rawa ni ra vuli kina o ira na luveda era muri tiko mai. Ya na vuna keitou sa mai vakayacora tiko kina ka mai veisau kina na yaca ni neitou festival me sa o Tekiteki Festival. Sa totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara Sera na nomu solia na inaki bibi ko a tekivu kina. Dina sara ga, na levu na gauna o ira na luveda era na vaka na galili tu, ni ra na gole na veisoqo kece. O ratou meke na Samoa, o ratou meke na Kukale, o ratou meke na Toga. O ratou sa qai mai sarasara toka yani o ratou na noda. Ia so na gauna era sarasara toka, so na gauna sa ra rika tale ga ena loma ni ring. Mai Niusiladi mada ga ra qai kidacala vaqo, o ratou sa meke tu na Niue, o ratou na gone ni Lau. Se so ratou meke tu na meke ni Toga, o ratou na gone ni Vanua Levu. Ia, eda na solia na gauna vei ira na gone me ra meke ni ra vinakata. Ia, kevaka me ra qai vakaitavi sara ena nodra meke dina vakaviti. Sa qai wananavu sara. Vinaka vakalevu sara Sera na nomu solia mai na rai ya. Ratou sema tale tiko ga mai qo vica na vuvale mai Jamani. Dou bula, dou bula vinaka na sema tiko mai Jamani. Totoka vakaoti ni a tekivu mai Jamani na rai qo, na kena bucini mai na Bula Festival, sa qai mai yacana qo na Tekiteki Festival. Vinaka vakalevu sara Sera. Tou na gole sara yani vei vukevuke ni chairman o Poliasi, ke o via tomana tale dua na ka ya sa wasea qo o Sera. Vinaka. Vinaka, Doctor T. Au na tomana ga vakalailai na veika sa mai tukuna tiko, wasea tiko na tou iliuliu ena yakavi nikua. Na vuku ga ni kena mai vakabulabulataki tale tiko na soqosoqo qo, na gauna keimami sa toki kece lesu tale mai vakacakacaka ena vanua levu qo Bolatagane, sa mai bucini me sa cici na soqo qo ka ratou sa duavata kina na lewe ni komiti, ko eda raici ratou tiko ena monalivaliva ena yakavi vinaka nikua. Ia na kena cici na vakasama ni kena cici na soqo vinaka oqo na Tekiteki. E vakatabakidua tiko ga vei ira na noda tabagone na kena nanumi me caka, na kena vakabulabulataki tiko ga na noda itovo, na noda vosa, kei na veika eda kilai kina na kawa iTaukei. Koya davo tiko kina na vakanananu me mai caka kina na soqo oqo, ka me ra bau nanumi tiko kina o ira na noda tabagone, o ira na noda kawa mai muri. Ena soqo oqo na kena yavu tu ga, dua na yavu koya keitou davo tiko kina o keitou na Tekiteki Festival, ya na our identity, na kena vosavosa vakaviti na noqu wakatu. Qo e dua na vosa a tou a biuta mai, dua na tiki ni yavu a tou a biuta mai na tabana Ministry ni iTaukei Affairs, ka keitou marau ni keitou sema tiko vata kei iratou, vei iratou na noda mai vanua, vaka tale ga kina ni tou sema tiko vei iratou na tabana ni Fiji Art Council, vaka tale ga kina vei iratou na iTaukei Trust Fund. Ka ni cici tiko na neitou festival, na ni yavutaki tiko vei iratou na veitabana ya, mai tiko na neitou sema. Ka keitou vakavinavinaka vakalevu vei iratou na neitou iliuliu, ni keitou sema tiko vei iratou mai Viti, ka keitou lakova sara tiko ga na neitou yavu ena vuku ni vakanananu ratou vakanananu tiko kina mai noda. Koya ko keitou yavutaki tiko kina na lewe ni soqosoqo vinaka oqo. Vakabibi tiko ga na kena vakabulabulataki tiko na itovo, na vosa vakaviti kei na veika e mera kila tiko na noda tabagone. O ira na noda kawa tiko mai ni mataka, ka me kua ni yali yani. Kila ni o ni sa kila vinaka ni qo dua na ka o ni cuqena ka o ni vosa kina vakalevu ena nomuni vatavata vinaka oqo, e. Na kena vakatetei tiko ka vakabulabulataki tiko na noda tovo ni iTaukei. Ia ko na vakanananu tiko kina na kena cicivaki na soqosoqo vinaka oqo, Doctor T. Sa malo, malo vinaka vakalevu sara, Poliasi, na kena bibi dina sara ga ya, e. Veitalia sa da lai tu i valagi vaka qori dau tu mai Jamani, dau gole i Igiladi. Au taleitaka nomu tukuna mai ya na tabagone, e, na bibi ni nomuni nanumi ira tiko na lalai, ni ra tubu cake mai era gone tiko ga ni Cakaudrove, ra tubu cake tiko mai era gone tiko ga ni Macuata, e. Me ra kila tiko, veitalia era sa ra tu na veiyasai vuravura, e tiko ga na nodra isema i Viti. Vinaka vakalevu sara, vukevuke ni chairman, Poliasi, na nomu wasea mai ya. Au via vakavinavinakataka tale ga vei kemudou na tekiteki komiti, nomudou sema tiko i Viti. Na nomu tukuna mai ya, e, na Fiji Arts Council, na ratou na ministry ni iTaukei, vaka tale ga kina ratou na iTaukei Trust Fund. Vakavinavinakataki ni dou vaqaqacotaka tiko na isema ya, e, ki vanua. Ia na taro tarava au na via taroga beka vei Kevueli beka, e rawa beka. Ni se bera oti qo na qai taro vei John Lee na tabana ni lavo, e? Kena vakailavotaki na soqo qo. Kevueli, ena kena sema lesu ki Viti, e, me vaka na ka tukuna tiko o Poliasi, e a rawarawa beka na nomudou sema lesu ki vanua, se na rai cava a gole mai vei kemudou kai mo dou lesu tale i vanua, me vaka me yavu dei ni nomudou sasaga na tekiteki? Vinaka vakalevu, Doctor T. Dua na taro vinaka qori. Keitou sa veivosaki tiko ga na lewe ni komiti ena yabaki sa oti, keitou mani nanuma sara me keitou sema ga i mai vanua baleta ni me kakua ni dua na ka keitou mai vakaraitaka tiko i Igiladi, me kua ni dua na ka keitou nanuma se dua na ka keitou bucina beka ga vakai keitou, me rawa ni keitou veivakavulici kina vei ira, o ira na luvei keimami se ira na tabagone ka ra susu ena vanua oqo o Igiladi kei Europe. Ya beka na vuna levu ga keitou a gadreva ga me keitou sema, baleta me keitou sema donu tiko ga na veika keitou na veivakavulici kina se na veika keitou na mai vakaraitaka na siga ni soqo, me donu tiko ga na neitou yavu. Me kakua ni dua na ka keitou bulia se dua ga na ka keitou vakasamataka ga se keitou veitalanoataka ga vakakomiti me keitou nanuma me na vakayacori na siga ya. Ko beka ga ya na vuna levu duadua ko keitou sema kina mai Viti, keitou raica tale ga ni rawarawa sara na neitou veitalanoa vata kei iratou. Na tabana ni veitalanoa ena monalivaliva sa lako tu na gauna nikua. Eda vakavinavinaka kina ni totolo sara na noda sema, totolo na veivosaki, rawarawa sara na neitou veitalanoa, kau vakabauta ni levu sara na veika vivinaka keitou sa veitalanoa kina. Kila ni sa tu beka na vakanananu me na vica ni sa balavu tiko ni neitou rai, na rai me se cava beka na neitou tuvatuva ena loma ni lima na yabaki mai qo. Vakabauta ni sa na toso tiko na gauna, sa na qai levu sara na veika vinaka keitou na mai vakacuruma tale ga ena neitou tuvatuva sa tiko. Ko beka ga ya na noqu vakamacala ena tikina ya, Doctor. Totoka, totoka vakaoti sara, e, na kena rogo ya ni sa tiko nomudou ituvatuva ena lima na yabaki ka tu mai. Au marautaka sara ga, au rawa ni raitayaloyalotaka ena lima na yabaki mai qo sa na so na gone beka mai Igiladi sa na dua na gade beka se dua na tua era na cakava beka i Viti. Totoka sara ga, e, na nodra sema lesu ki vanua. Keimami na rai tiko yani na veitokoni, vei keimami na sarasara tiko yani, vei keimami tale ga na solia neimami gauna kei neimami iyau me keitou na tokona na nomudou tatadra na Tekiteki Festival Committee. Vinaka vakalevu sara Kai na nomu wasea mai na rai ya. Tou na gole sara yani vei John Lee, na wekadatou ni turaga dauniyau, na taro ga au na taroga me baleta na kena vakailavotaki. Me vaka tukuna mai ya e liu o Sera, ena imatai ni gauna, e tekivu mai na 2004, tekivu mai kina na rai qo, vaka e se sega tiko beka na ilavo, se na kena cuqeni vakailavo na soqo qo. Na cava nomuni vakamacala i kea, noqu weka John Lee, ena vakailavotaki ni soqo qo, kei na isau tale ga me ra vakavakarau tiko yani kina na gole mai ena macawa ka tu mai? Vinaka, Doctor T. Vakavinaka kina vei na lewe ni komiti kei na o ira vakarorogo tiko mai. Au na tekivu mada ina vavarau ni soqo oqo. Na ilavo, meu vakamatatataka, na ilavo e bucini, e rawa mai kina, e rawa ni saumi kina na ka, na yacana tu na facilities. E lako ga mai na ka ni fundraising. Keitou caka fundraising wale tu ga, tekivu mai na yabaki sa oti, me yaco sara mai na yabaki qo. Ko me vakatauvata tiko ga na lovo pack, so na ka vaya, so na ka lalai vaya, caka tiko na fundraising, me yaco tiko so na ilavo. Bucini tiko kina na ilavo. E sega sara ga e dua na ka e lako mai tuba me veitokoni mai, se baleta ga ni sa vakamacalataka na neitou liuliu, ni keitou se bera tiko ni register, se bera ni gauna se register kina, sa na qai rawa kina e dua na charity number. Gauna sa na rawa kina na charity number, sa na qai rawarawa na veitaratara, na voleka, na lomasoli mai vei ira na tamata mai tuba. Ia. Koya gona au vakaraitaka tiko ga yani na ilavo ga rawa tu, e a caka wale tu ga na fundraising tiko mai na yabaki sa oti kei na yabaki qo. Io, au na raica sara yani na ituvatuva na vakayacori tiko mai na Trinity Park i Colchester, Ipswich, na vakailavo, e. Ni sa lako yani na tamata, e dua tiko na icurucuru. Dua tiko na icurucuru na tiko yani tuba Trinity Park. Sa na tiko i kea na tamata ko me tara tiko na ilavo, se me ciqoma tiko na tamata me ra curu yani loma. Na icurucuru e £2.50 per person. Okay. With the car park. Ni sa sauma £2.50 e dua na tamata, sa sauma tale tiko ga na nomu car park. Io. Niu sa lako mai vakamatavuvale, na yacana na club tickets, e 10 na paundi. 10 na paundi vakamatavuvale, for two adults and three children. E? Au na via cavuta tale ya na icurucuru. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na icurucuru e £2.50 per person with car park. E dua tiko na tamata ya. Vata kei na lako mai vakamatavuvale, club tickets e £10 for two adults and three children. Ia, ni sa gole sara yani loma, sa na caka tiko kea, sa na qaravi sara tiko ga na vei stall, na volivolitaki era haitaka mai na stall, na veika kece volitaki na kakana. Na oti na volivolitaki yani siga, sa na lako sara tiko na kena yakavi na 5 na kaloko, sa na tekivu kina na soqo. Me sa cucuru yani me lai tekivu kina na exhibition qo. Ko na lai vakaraitaki ko na noda yaya kei na veika kece, na isulu kei na fashion show, e? Na curucuru i kea e £20, e 20 na paundi. Ya na exhibition, e? Totoka. Ia, au na cavuta tale, na curucuru kei na yakavi e 20 na paundi. Ia, tiko tale ga ko na, o ratou na, o ira na VIP, o ira na via lai dabe vavinaka, o ira na lai kana vavinaka se gunu vinaka. Na kedra isau na tikite e volitaki tiko e 50 na paundi. £50 for VIPs. Io, ira oqo sa na, ke sa na ra lai via lai tara na tikite oqo na VIP 50 na paundi, gauna ra sa na curu mai kina, sa na sega sara ga ni sauma ko na £2.50. O ira sa na lako ga yani, baleta ni sa tara tiko oqo na VIP, e? Sa na lako ga yani qai sa curu sara yani loma. Kena yacana toka vadogo tu kea sa inclusive, vadogo tu, ya? Inclusive. Inclusive. Vadogo tu i weka. Io. Toka sara. Kena levu, Doctor T. Ka donu, vinaka vakalevu. Vakacava o ira na via voli tikite, se so tale ga ra sema tiko mai qo, ra vinakata me ra cau yani. Kevaka era sega ni yaco rawa yani, ra via cau yani vei kemudou na tekiteki komiti. O cei me ra veitaratara yani, vei kemuni beka, noqu weka? Au, Doctor T, au sa na solia sara yani vei Clara. Okay. Right, vinaka vakalevu, e, vinaka vakalevu marama naita. Rawa ni vakamacala ga mai kina ya, baleta so qo ra vosa tiko mai, era tu qo mai Australia, mai Niusiladi. Era na vinakata me ra cau yani, na cava me ra cakava kevaka ra via solia yani so na saqa moli me veivuke tu ena pa odi lelevu sa tiko qori mai Igiladi. Oti o Clara, tou sa na qai gole vei Liga me na vakamacalataka mai na cakacaka qarava tiko o koya na media office work, e? Na nona vinakata me wasea na itukutuku. Marama naita, ni vosa mai. Rawa ni o ni unmute ga noqu marama. Sota. Mo vinaka vakalevu marama naita, au tomana tiko ga na ka ko tukuna tu mai o John Lee na baleta ga na sasaga keitou cakava tiko na neitou fundraising mai, ni vaka lako tiko mai na ka ra na via soli mai, cau mai vei keitou na account, ke rawa ni veitaratara ga mai vei dua vei keitou na lewe ni komiti, na ka, na qai soli ga yani na account number. Okay. Ko me na biu kina, qai rawa ni reference taki ga mai na Tekiteki Festival kei na yaca ko. Okay. Donu vinaka. Au na qai biuta. Io. Toka beka na taro ko. Donu. E, donu. Vei kemuni na taro tiko mai, vei kemuni na vinakata mo ni cau, kevaka ni na sega ni na gole yani kina ena soqo, dola tu na matanikatuba, mo ni cau mai. Ena qai biu yani na account number se na email. Na email ena biu yani ena noqu page qo ni sa na biu cake, ni email yani sa na qai soli yani vei kemuni na naba ni account, mo ni na biuta yani kina na nomuni cau. Baleta qo dua na soqo bibi. Nanuma tiko na soqo qo e baleti ira sara tiko ga na itabagone. Kevaka tou tiko mai Australia, mai Niusiladi, era na tiko mai Igiladi, mai Europe, so na vugoda, so na makubuda. Na soqo qo na yaga vei ira. Ke balebale na cau, cava ga eda rawa ni solia, ena yaga sara ga vei ira na luveda, vakabibi sara ga vei iratou na turaga marama vulagi dokai eratou mai dabe tiko nikua, eratou solia sara tu ga na nodratou gauna ena nodratou cicivaka tiko na soqo qo na Tekiteki Festival. Vei kemuni na sa qai sema ga mai qo, qo na veitalanoa me baleta na Tekiteki Festival ka na vakayacori tiko mai Ipswich ena Trinity Park mai Igiladi. Vinaka, vinaka vakalevu. Tou na gole sara qo vei Liga Iri, vei Liga, me na vakamacalataka mai o koya na nona itavi ni media, vaka tale ga kina na cava na nomuni tuvatuva me baleti ira tale ga na sarasara tiko yani na monalivaliva kei na nomuni sasaga tale tiko ga me ra yaco ni vakalelevu na itabagone. Me vaka qo na soqo e vakatabakidua sara ga vei ira, e. Au na qai lesu tale mai vei Kalara ena vuku ni program ena bogi, ena fashion show. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, qo dua na soqo totoka, ni kakua ni calata, baleta na caka tale ga kina na soqo ni veisivisivi, vakaraitaki sulusulu, oti tou na qai gole tale ga ni vei Kevueli, ena qai vakamacalataka mai o koya na veimataqali program e tiko ena nodratou workshop e sa biu tiko. Liga? Vinaka, Doctor T. Au vinakataka na ni keitou rawa ni sureti ena tabana ni na media ni Tekiteki Festival, na keitou dua na ituitavi. Na media e dua na ka bibi dina, na kena vakaleleci na tukutuku na veisureti vei ira na wekada era tiko na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Na neitou lewe ni media committee, e lewe vica tiko ga eratou lewena. Keitou a form ga ena loma ni lima na vula sa oti. Ni sa lewe levu mai oti, keimami sa dui branch out. A toso na neitou lewe ni group. A dui tiko ga na vei branch, na nona dui itavi. Keitou na tabana ni media, sa i koya me keitou vakaleca na itukutuku. Keitou bulia na neitou, tiko na neitou Facebook page, na Tekiteki Festival. Keitou tiko na neitou Instagram, na @TekiTekiFestivalOfficial. Tiko tale ga na neitou Twitter account. Kevaka o ni via sarasara, keitou vinakata ni rawa ni soli na platform qo, ni nomuni audience e lewena taucoko na lewe i Viti, kei iratou na era tiko na veiyasai vuravura. Era sarasara tiko, e sa rawa ni kaburaki kina tukutuku mai baleta na event qo me vakayacori na loma ni macawa mai qo. Na neitou itavi ena, se ko tale ga kei na neitou itavi i liu mada ga na kena tauyavu. Keitou a veitalanoa vakakomiti, soli e dua na macawa na kena sagai me buli e dua na samataki na cava na ibalebale ni Tekiteki Festival, Tekiteki Festival. Na tekiteki e dua ga na ka me, na kena vosavosa beka vavanua levu e dau complementaka na noda isulusulu, e completetaka. De coba tu na nomu isulu vei ira mada ga na turaga kei na marama mai Viti, e coba tale tu ga na dua na tekiteki e complementaka na noda isulu, e completetaka tale ga. Keitou mani vola, buli, droinitaki, caka na kena logo. Sa qai dua na kena slogan, koya na noqu tekiteki. Na kena slogan, koya na Noqu Wakatu, e. Na kena slogan, Noqu Wakatu. Noqu Wakatu, my identity. Ya na neitou slogan na Tekiteki Festival. Itaba ya ko na sega ni tu na tekiteki. Io, keitou sa create-taka tale ga na Eventbrite, kevaka era sega mada ga ni volia na tikite, keitou sa biuta na neitou Facebook page. Vei ira mera na link, volivoli ga online. Kevaka era sa sega ni yaco yani, me bera ni nodra yaco yani, era sa rawa ni volivoli ga ena Eventbrite. Na event ni na yakavi ni siga ya, na Eventbrite. Sa tiko na kena link. Kevaka ni via vaqara tale na link, tiko na neitou Facebook page, neitou social media pages taucoko, tiko kina na vei link taucoko. Na link ni, tiko tale ga kina neitou camping link. Kevaka o ni via lai tiko ena soqo qo, ni rawa ni kauta ga e nomuni tent, o ni sauma ga e 15 na paudi. Ia o ni lai dabe, ni vakaduri nomuni tent, ni lai keba sara tu ga ena loma ni dua na siga. Vakayacori tiko mai Trinity Park. Sa koya beka ga. Oh, totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu, Liga, na nomu wasea mai ya, e dua na ka bibi vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na itukutuku matailalai kece ni Tekiteki Festival sa tiko kecekece na social media pages kece, sa tukuni mai ya na Facebook, Instagram, vaka tale ga kina Twitter. Sa dina. Sa tukuni tale ga mai qo Liga, rawa tale ga ni o ni gole tale ga mo ni laki keba. Kauta yani na nomuni valelaca, ni sa lai keba sara tu ga yani kea, e Ipswich. Sa totoka dina ni o dou sa raica vakarabailevu na bibi ni soqo qo, so na gole mai vakayawa, sa ra na lako sara ga mai mera mai tu. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni Liga kei nomudou komiti, na bibi ni kena vakadewataki tiko na itukutuku. Vei kemuni na sema tiko mai, ni gole ga na Facebook page, Instagram vata kei na Twitter, na Tekiteki Festival. Ni na gole ga kina, sa na tiko kina kena ivakamacala matailalai. Vinaka vakalevu, ni se bera ni tou gole vei Kalara ena vuku ni porokaramu ena 5 na kaloko ena yakavi, Kai Kevueli. Rawa ni vakamacalataka mada ga na porokaramu sa biu tiko, ke qai kuria tale ga o Sera. Ia, vinaka vakalevu, Doctor T. Me vaka ga na ituvatuva ga sa tiko me baleta na workshop beka na kena vakaperitania. E vakayacori tiko na veika me baleta na kena vakarautaki beka na noda cakacaka ni liga. Mai na noda vanua. Kena imatai ga na culi salusalu. Na tiko na kena tabana ya, sa tiko ga na kena matatimi. Kena karua na tali ibe. Kena katolu na sivisivi beka se na ceuceu. Ena vakayacori tiko na siga ya. Kena kava na tale magimagi. Kena vosa vakaviti. Ka na tiko tale ga na veisisivi ka renew ena siga ya. Kevaka ni se gadreva tu na, se ni sa dede na gauna beka, se bera ni tara beka na ligamuni na karikari ni niu, se na sakalo beka, se na cava na yacana vei, ena noda vanua lomani o Viti, caka tale tiko ga kina na veisisivi ka renew, kei na cava soti na kena yaga na vunikau oqo na niu, e cava soti e rawa ni vakayagataki kina. Vata ga kina na veiqaravi vakavanua, na veiqaravi vakavanua au vakabauta ni sa rui rabailevu na kena vanua e vei, na vanua e vei na sala ena muria, ia keitou na vakatabakidua tiko ga na kena cabori na isevusevu kei na kena ciqomi. Me keitou tara wale ga na kena yavu ga vata kei na kena inaki se cava na vuna e dodonu me dau qaravi kina na isevusevu. Ya ke vei ira era na via gadreva na via vulica. Vakabibi vei ira na noda tabagone se vei keimami mada ga na tiko qo ena vanua vulagi qo sa da mai veiqaravi tu kina. Vakabauta ni sa na via seyavu toka qo na veivakayadrati ga, na veivakaukauwataki, na veivakauqeti ga. Ka vakabauta ni da na vuli kece mai kina, sega wale ga vei ira na tabagone era na lako tiko ena siga. Vinaka. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara Kai na nomu vakamacalataka mai ya. E totoka dina na program qo. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemudou na wekada mai Rope, kerekere sara ga dou gole yani. Baleta na veika sa tuvani toka qo sa bau totoka dina. Era sema tale tiko ga mai qo na wekada mai Viti, au kila ni vuqa vei ira era na kurabui. Ni dau tiko sara mai na Vualiku kei Vuravura, e se caka tiko ga qo na kariniu, na ceuceu, na tali magimagi, na tali ibe, kei na coro salusalu. Sa totoka dina. Au sa na cavuta beka ga vakadavu na kena vosa vakaperitania qo, congratulations, Tekiteki Festival Committee, ena nomudou raiyawa ena kena sagai me vakabulabulataki mai na veika qo. Sera, dua tale na ka au via tomana qo ni se bera niu gole yani vei Kalara ena vuku ni fashion show. Vei kemuni na sema tiko mai, ke so vei kemuni dou ni vinakata tu mo ni model, sa kena siga sara ga na macawa ka tu mai. E dau levu vei keda da vaka da dau tatadra tu. Dua na gauna o na vinakata mo model. Kevaka o vinakata mo model, na marama naita qo ena vakatavulici kemuni na gaunisala ca mo ni tayabe kina ena siga vinaka ya. Sera, vakamacala mada mai ni bera niu gole vei naita Kalara. Vinaka vakalevu Doctor Tarisi. Au vinakata meu na tomana ga na vakamacala ratou sa vakayacora tiko na noqu itokani. Baleta na soqo ena vakayacori tiko na ika25 ni siga ena vula oqo, ya ena macawa mai qo na Siga Vakarauwai. Au vinakata ga meu vakaraitaka ni qo, baleti ira na luveda me vaka sa vakaraitaka tiko o Pauliasi. Ira na luveda, sega ni tukuni ni keitou lako mai me keitou via mai vavulici ira beka se ka, io. E dua ga na so na ka keitou raica, keitou nanuma me ra vukei kina. Baleta dua na gauna eda na yali yani. Keimami na yali yani na qase keimami tiko qo. Dua na platform keitou vinakata me keitou biuta qo, Doctor Tarisi, me rawa wale ga ni vukei ira na luvei keimami era muri mai. Qo Viti ni mataka. Me na rawa ni ra kila na noda itovo, na noda ivakarau. Qo na vanua me ra na sarava kina ena loma ni dua na yabaki. Ena vakayacori tiko qo, baleta ni sa qai tekivu o caka qo se dua ga na siga. Ena lako na gauna, vaka na lima na yabaki na rai e tiko. E sa na vakayacori na loma ni dua na macawa, baleta ga na kena vinakati me da vuli vavinaka, sega wale ga ni o ira na luveda. O keda sara ga na taba tale ga qo, taba, na noqu itaba, na nomuni taba, e gadrevi sara ga me da na vulica. Baleta me kakua ni yali na noda itovo, me kakua ni yali na noda cakacaka ni liga. Ira na cakacaka ni liga, era se da raica ga vei ira na buda mai liu. O yau, Doctor Tarisi, au susu mai ena vanua vakaturaga mai, vuvale vakaturaga mai Mokani. Noqu nau na marama ni Cicia. Ke vakarorogo tiko o ratou na taciqu, o ratou na tavalequ mai Viti, kei ratou noqu nana. Dua na marama dau tali iri. Tali iri. Ia na nona tali toka ena veigauna. Keimami se vakataroga tiko ga qo na makubuna kei ira na luvena. O cei tale mada e kila tiko na talia na iri qo ko dau talia tiko o nau? Io, e Tarisi, au vakabauta ni kevaka keda sa na vakaweleweletaka dua na itabagauna oqo keimami sa lako mai kina oqo, kevaka keimami sa na vakaweleweletaka oqo, sa na wele sara o ira na muri tiko mai. Keitou vinakata me keitou na platform oqo me rawa ni ra dau namaka se na veiyabaki na vanua me ra lai vulici kina me baleta na nodra culture. Na vanua era lako mai kina, na ka e dau caka ena nodra vanua, ena noda vanua keda mai Viti. Au vakabauta ni na vakatoka ya na rai nodra na itubutubu ni sa na rogoca tiko na caka ni cultural festival oqo. Au veivakadreteki tiko kina, veivakauqeti tale ga vei ira na marama tina kei ira na marama, ira na tama. Me ra gole mai, ra gole mai, baleta qo na vanua meda mai sota kina, da vakaraitaka na taledi tu vei keda. So beka kila, e sega ni yali na ka ya, kevaka iko lako mai vaka na turaga ni Fulaga mai Tocitoci tiko qo. Kevaka e cakava mai o tukana, se o, na ka ya meda siova, meda cakava yani, baleta na noda genes e tiko kina. Na ka kece, na taledi, na cakacaka ni liga, na ka kece era se cakava ira na tukada. Meda ya sara ga na vanua meda lako mai me rawa ni da vakauqeti tale kina, me rawa ni lesu tale mai. E tiko ga vei keda, meda tara yani, meda rawa ni vakabulabulataka tiko. We want to keep this, you know, our culture alive. Kila baleta ni it's a living culture. Koya ke me caka tiko kina na kena bogi, na vakaraitaki sulusulu ko keitou mai biuta tiko kina, me na kena vakayagataki na fashion show, baleta ni sa rui tu modern, keitou vakaraitaka tiko na isulusulu vakaviti, ena koya ko mai vakayagataki tiko kina na exhibition, ko na vosa ya na Living Heritage Exhibition. Io. Qai Doctor Tarisi, na ira na youth, sa dua na ka na nodra, ni tiko ga na group nodratou na youth, sa dua na ka na nodra taleitaka tiko na ka e vakayacori tiko. Ena vuli meke era cakava tiko, na baleta ni ra sovi ira, sa bera vakadua ni ra meke, sa ra qai mai tekivu meke ni sa mai form na group, na ilakolako oqo, sa da tekivu meda vakauqeti ira tiko yani. Dua na gauna keitou sa na yali na komiti qo, era sa tiko mai, era na cici vaka yani, ena, ni ra sa na vulica kina vavinaka na noda itovo kei na noda, me baleta na noda ivakarau kei na veika me baleti keda ena noda vanua. Ia ko ga ya au vinakata meu tomana tiko kina vei kedatou, na vei ira na vakarorogo tiko mai, vei ira na noqu itokani era tiko qo ena vanua oqo i Igiladi, ni kauti ira mai na luvemuni, ni lako mai. Da mai dua tu mada ga, kila, vakauqeti ira tiko na veisoqosoqo ni vanua, sa dua na ka na soqosoqo ni vanua e tu ena vanua oqo, Bolatagane. Keitou na isoqosoqo na Cicia, sa keitou look forward tu qo, sa keimami kaya ga me totolo me yaco mai na siga. Keitou vinakata me neitou stall, me ka levu taudua vei ira na stall era tiko e loma ya. Io. Vaya tiko na rai, baleta ni da, io, ni da taleitaka tiko, ni da vinakata meda mai vakaraitaka na noda vanua, na vanua da lako mai kina. Kevaka tu mada ga so na matasere, se so na sere mai na sere ni vanua, mai na nomu koro, ra lako mai vakoro, mai lagasere, na taucoko kina na nona na soqo. Io. O beka ga ya, Doctor Tarisi, na vei au mai via tomana tiko ga kina. Na vakamacala baleta na festival vinaka. E totoka sara ga. Raica vei kemuni na vakarorogo tiko mai, o ratou mai Cicia, o ratou sa vinakata me ka levu taudua na nodratou stall. Sega ni macala o ratou mai Totoya, se o ratou mai Beqa, sa na caka ga na visivisivi, o cei e ka levu taudua na nodratou stall. Vinaka, vinaka. Vinaka, Doctor Tarisi. Me baleta ga ratou na Vinaka, vinaka Kai. Io, Sera. Vinaka, Doctor Tarisi, na stall ni Cicia, ni keitou caka katalau sara ga na mataka lailai, keitou caka vakasigalevu, keitou qai caka vakayakavi tale. Baleta ni dola tiko na stall me yacova sara na bogi ni sa oti mai na soqo ena vanua ni, ena exhibition. Io, au na via vakaraitaka tale tiko ga yani vei kemuni na vakarorogo tiko mai ni na lako mai. Io. Organic Island. Wow, raica ya, organic. Io, raica ya. Ni valala kete mai, e? Lala mai na kete. Baleta ni ratou sa vasaqa tu na marama ni Cicia, e? Totoka vakaoti, vinaka vakalevu, Sera, ke balabala, sega sara ga e dua na ka o leqataka, e, ni o sa curu yani na matamata mai na Trinity Park, na nomu kana, na ka o gunuva, na veika kece, o na marau tu nomu curu yani me yacova na nomu curu lesu tale i tuba mo gole i vale. E dua na soqo levu qo, soqo bula, ni gole yani vakalelevu, o rawa ni kaya tale ga qo, this is an investment, e? Investment for your children. Me vaka na ka tukuna mai ya o Sera, e? It's a cultural revival, culture, keeping your culture alive. Ena noda vakaraitaka, sega wale ga ni da tukuna vei iratou na luveda, eda vakaraitaka sara ga. Taleitaka sara ga na ka tukuna mai ya o Kai, Kevueli, na kena mai kari na niu, e? Na sakalo, na vetaki. Baleta vei keitou mai Kadavu, Kevueli, keitou sa volia ga na pakete kara. E? E? Na gauna qo me tou vakatale, me tou vulica tale. Se cava Kai, vakamacala mada ena vuku ni kari niu. Ia sega, na vuku ni kari niu, dua na turaga ni Nasaqalau sa na liutaka tiko o koya na stall ya, me baleta na veisivisivi kari niu. Mai na bogibogi, mai na 9 ki na 12. Na vakamacalataka tiko o koya, sa na kari toka na niu ena dua na tano beka se dua na me rawa ni vakaraitaka ga o koya na icakacaka ni niu, na kena cakacaka kece sara eda dau vakayagataki kina mai na noda vanua, mai na katalau, ki na vakasigalevu, ki na vakayakavi, na waite beka, se na cava beka na vakarautaka o koya, me na qai vakaraitaka o koya na dua na kena ivakaraitaki. Me sa lai oti na vakasigalevu, na oti na 12, sa na qai tekivu yani na veisisivi kari niu. Na caka beka dua na kena sabolo me ra na rai tiko mai ira na, me ra na qarauni tale ga na safety tale ga vei ira na tiko beka na qa ni liga me ra na daramaka o ira era na mai kari niu. Me baleta ga na mavoa, de so beka sa balavu na gauna de bodaka beka na liga. Ni sa balavu tiko na gauna sa da mai tara tale tiko na niu kei na vetaki. Io, na ya beka na ituvatuva beka sa tiko. Sa na qai caka na veisisivi, koya sa na nona qaqa, sa na qai soli tiko vua na nona iloloma beka. Ena nona sa na mai qaqa tiko na yabaki oqo ena veisivi kari niu ena imatai ni Tekiteki Festival ni yabaki oqo. Ya beka e dua tale ga na ka levu keitou a veivosaki tiko na komiti. Ni ko na lako mai vua na soqo oqo, mo na lesu tale, mo kauta lesu tale e dua na ka e yaga vei iko, dua na ka mo vulica, mo na kauta lesu tale vata kei iko. Sega wale ga ni o gole mai mo na mai sarava, mo na kauta lesu tale e dua na ka mo na katona ka maroroya, e dua na ka o vulica na siga ya. Me rawa ni yaga tiko na veika keitou na mai vakaraitaka se keitou na mai qarava ena siga ni soqo. Vinaka vakalevu. Sa totoka, vinaka vakalevu sara Kai. Nomu vakamacala tiko na program oqo, vakanananu lesu tale na noqu se vuli tiko ya mai Nabua Primary School, keitou dau vakaitavi na Ratu Sukuna Day. Au taleitaka vakalevu niu raica tiko na program oqo e vakalesuya tale mai na gauna ya, e? Ena neimami dau vakayacora sara ga na veika dau tuvana tiko oqo. Dua na ka na noqu marautaka, noqu rogoca, au vakananuma lesu tale na veika keimami dau cakava ni gauna keimami se gone lalai kina, e. Vakasamataka sara na noqu se kalasi rua, neitou qasenivuli tiko kina o Mrs Seru. Isa, se nanuma toka. Vakatavulici keimami o koya na vakariri waiwai. Na waiwai, e talei sara ga kina, o sega ni guilecava rawa. Ni keimami se ka lalai ya, keimami sa yabaki 7, yabaki 8. Sa kau sara ga mai na niu, sa keimami qai karia, sa qai lako na kena sigani, kena saqa, qai vakasamataka. Isa, na veika qo era dau cakava tu na buda, ia na ka dau sa mai cakava qo na Tekiteki Festival, e kauta lesu tale mai na veika qo. Vakavinavinaka sara ga kina vakalevu. Vei kemudou na lewe ni komiti e talei. Ko gona kina vei kemuni na itubutubu ni vakarogo tiko mai. Ke o ni tiko mai Europe se tiko mai Igiladi, ni gole yani ena siga Vakarauwai ka tu mai, baleta oqo e dua na soqo e yaga. E sega ni yaga wale ga na siga ya, na yaga ena gauna sa bera mai. Totoka vakaoti, e? Vinaka vakalevu sara Kai na nomu wasea mai ya. Au vakavinavinaka tale tiko ga vei dua oqo sa biuta tiko mai na link. Sailosi Betei, vinaka vakalevu, sa biuta tiko mai o koya na Tekiteki Camping. link, e, vei kemuni na sa tiko na mona livaliva, ke rawa ni o ni biuta sara ga mai na link, na Eventbrite, tiko kecekece kina na kena itukutuku ena mona livaliva. Tou sa na gole sara qo vei marama naita Kalara, au kila ni sa dede tiko na nona via vakayagataka, me vakaraitaka mai o koya na ivukivuki cava se imoimoi cava ni fashion. Ena yaco tiko na siga Vakarauwai mai qo. Marama naita, vakamacala mada mai ena fashion show, ka na tekivu tiko na 5 na kaloko. Vinaka vakalevu marama naita, vinaka ga vakalevu vei kemuni, nomuni solia tiko na vatavata qo, me keitou mai tiko kina na komiti ni Tekiteki Festival. Na porokaramu ga ko caka tiko na yakavi ni Vakarauwai na 5 na kaloko, ya na Living Heritage Exhibition, e? Keitou, ko vaka sa vakamacalataka tiko ya o Sera, na porokaramu tekivu na 5, ena vakaraitaki kina na veimataqali sulusulu, noda traditional wear, traditional, qai yacova mai, me lako mai na contemporary wear tale ga. Qo e vakayagataki kece kina ko ira na masi, na veisulusulu, na, me vaka na sulu ni vakamau, na veimataqali masi e vakayagataki, na roka ni masi, na kena, na cava na ibalebale, kena ibalebale na vanua i, na kena veisulutaki e dua, na veivakamenemenei, na, e so tale na, vaka tale ga kina na nodratou program o ratou na youth, e coko vata tiko ga mai ya, e na tekivu mai na, vei ratou na youth, na nodratou talanoa session, na ka sa qai lako na veivakamarautaki na meke, o ratou na meke sara tiko ga kina o ratou na youth, na lako tiko ya na noda meke, na noda meke mai Viti, na noda meke na iTaukei. Sa na qai lako yani na vakaraitaki sulu na bogi ya. Na veimataqali sulusulu me oti ya sa na qai tarava yani na ko tukuni tiko ya na Vude Night, e, me sa na qai oti kina na soqo na bogi ni Vakarauwai. Na isulusulu ga ko keitou se kerekere tiko ga qo ke tiko so na, era na via vakaitavi na mai darama na isulu me ra vakaraitaki na macawa mai qo, ke ra ni qai veitaratara ga mai vei keitou, se ni mataka tale ga e caka tale tiko ga kina neitou rehearsal i Fleet. Ke ni galala ni via kila ni via vakaitavi na macawa mai qo, ni qai mai rai ga i Fleet, na caka tiko kina neitou rehearsal me baleta na soqo na macawa mai qo. Sa koya beka ga ya, marama naita. O, totoka vakaoti, e? Ia, dua tale na ka meda nanuma tiko, na nomuni sa na curu yani na veiporokaramu tekivu mai na mataka lailai, ena yaco sara tiko ena bogi levu, e? Na traditional wear, na contemporary wear, me vaka sa tukuna tiko marama naita, e vinakati tiko vakalevu na models, kevaka o ni vinakata mo ni laki vakaraitaka eso na isulusulu sa tiko, ke tiko mada ga so na isulu beka vei kemuni, ni veitaratara yani vei naita Kalara, ena qai biu tiko yani na nodratou email. Ia sa rawa ni o ni gole tale ga ena nodratou Facebook page, me vaka sa tukuna tiko mai o Liga, na Facebook page, Instagram vata kei na Twitter, e. Ni mataka na caka tiko kina na rehearsal, kevaka o sa nanuma mo na mai vakaitavi, ni gole yani na nodratou social media platform, ni qai veitaratara yani vei iratou. Totoka vakaoti, au taleitaka tale ga ni tiko na nodratou session na itabagone. Na cava beka na vakayacori ena nodratou veitalanoa qo na itabagone? O cei beka rawa ni sauma kina, Sera? Io. Vinaka, Doctor Tarisi. Qo na talanoa session me baleta ga na noda culture, na noda itovo kei na noda ivakarau. Keitou nanuma me tauri mai kina o ratou vica na gone era sucu i ke, era susu i ke, gone ni Viti, ka ra bula i ke, vaka tale ga kina me ratou na mai dabe vata kei ratou na gone era sucu mai noda vanua i Viti, era susu mai kina, era bula mai kina, eratou na qai mai dabe qo, Doctor Tarisi, na qai lako vei ratou e vica na taro. vei rau na host tiko ena yakavi ni siga ya. Na taro me baleta ga na noda culture. Ena interesting toka vei keda na rogoca, baleta ni duatani tiko na noda, na rai ni ira na noda gone ena vanua oqo me baleta na noda culture. E baleta ni da sega ni vakayacora ena veisiga. Me vaka ira na gone era susu mai Viti, era sucu mai Viti, era bula kaya vata mai kei na noda itovo kei na ivakarau. Io, vakabauta ni qo tale ga e dua na sala e rawa ni ra vuli kina ena nodra veisoli vakasama kei na veika era na veitalanoataka ena yakavi ni siga Vakarauwai. Era na vosa kece, o ira ko ga via vosa vei ira na youth, e soli tu na galala vei ira, because it's a talanoa session. Sa na soli kece ga vei ira na galala me ra na qai vakamacala ga kina baleta na nodra understanding of our culture. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara sere mo tukuna mai ya, e. Baleta ni vuqa na gauna eda kila kece ni da dau gole na soqo, era na itabagone vaka era dau biu tu beka ga vakatikitiki, se ra talai wavoki tiko beka ga, se ra qito tu beka ga i tuba. Ia da na soqo oqo era kau sara ga mai me rogoci na domodra. E totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara ga vei kemudou na lewe ni komiti ni dou solia e dua na gauna vei ira na itabagone me ra wasea tale ga na ka e tu na nodra vakasama, dua na ka bibi ya, for them to be included, and to be heard. Dua na ka bibi ya vei ira na itabagone. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Duatani toka na Vude Night qo, kena ibalebale sa, it's a one good package, e? Kena ibalebale, John Lee, vei iratou na VIP na 50 pound, e sa ratou na yacova sara ga na Vude Night. Io, io, Doctor T. O ira sa na tiko kece i loma ya, sa na ra na vakaitavi kece tiko na Vude Night ya. Oi. Io. Sa dina. Oi, sa totoka sara ga. Sa rawa ni dua sara mada ga na mukaci vei ira na vakarorogo tiko mai, ena bibi kevaka era taura na VIP ticket. Dua mada nomu vakamacala na tikina ya. Io, rawa niu veivakuria wale ga e dua na tikina wale ga lako tu mai noqu rai. Baleta tiko na Tekiteki Festival, sa vakamacalataki tiko mai na kena, o ratou na iliuliu kei na vukevuke kei ira na lewe ni komiti. Na mai vakaraitaki tiko na ka, mai vakaraitaki tiko na noda yavu, na noda yavu vei ira na gone, vei ira na youth, e? Vaka me noda aim tiko ya. Io, e rawa ni titobu sara, na rai titobu sara ko e rawa ni da raica vakatamata. Ka me eda rai lesu, da raica lesu tiko na veika kece sa mai vakayacori noda qase, da qai kauta tiko mai na gauna oqo. Oqo ena veivuke sara vakalevu vei noda gone. Sega wale ga vei noda gone, ka kina tale ga vei keimami, keimami sa mai dede tale tu ga i ke. Keimami sa mai dede kei na turaga kei na marama. Sa mai vulica tu eso na itovo. Koya oqo ka na mai vaka ga me mai semata, me mai semata wale ga na bula vakatamata. Na bula na ka da tuberi mai kina, vaka kina kei na karua, na rawa tale ga ni vukea e dua na tamata me rawata kina na nona, na vosa tiko vadogotu i qo na personal development. Qo e dua na tikini bula, koya na culture dau curu mai kina qo, koya mai na vakaraitaki tiko na mai vakaraitaki tiko na Tekiteki Festival qo. Qo vaka ga me mai veivakavulici, educate, motivate, ka na ka ga tukuna o iko, sa mai rogoci, era sa mai rogoci. They being heard. Io, valued tale ga, ra mai being valued. But na vuna noqu tukuna valued qo, but e levu era youth qo, era sa vuli tiko university, era tiko na koronivuli college, era vuli tu vata kei ira na, era ke palagi. Vuli tu ina vanua oqo, ke totolo tu na kena, na vakasama, na theory ni vuli, e. Io, ni mai vulici na culture, ni mai vulici na heritage qo, na living heritage, na rawa ni vukea e dua na gone, na rawa ni vukea e dua na gone, ni sa mai vulici e dua na ka, me biuta vei koya e dua na platform. E dua na platform ni bula, me rawa kina, o, Na ka qo e duidui. So it's a different thing. Na qai rawa ni vukei koya, o, okay. Na lesu tale e dua na vanua sa qai sega. It gives me confidence meu lai vulica e dua na ka ya. Ko ira kei palagi, ni dau vulica e dua na ka vaya, era qai dau tukuna vaqo, it's amazing, it's interesting. E rua na vosa qo dau rogoci mai vei ira. Ia baleta qo era sa lai vulica. E so na ka era sega tu ni kila. E sega tu mada ga ni tiko na nodra yavu, tiko na culture. Ko qo na under the iceberg. Under the iceberg. Ko qo na qo, via vakacuruma kina na vakasama na rai qo. Na rawa ni vakatitobutaka e dua na tamata na yalo ni vakasama ke lalaqa tu beka e dua na bula vakagone, na curu mai na itovo qo, na values ke tiko mai, na rai ni vakayaloqaqataki koya. Ka rai ni solia e dua na gaunisala vovou, a good path for him or her to understand himself. O cei o koya? Koya gona au via vakamacalataka ga e so na vakasama, e na theoretical model, e behind this scene. Io. Totoka. Totoka vakaoti. Rogo vinaka nomu tukuna mai na iceberg. Totoka dina. E, vakacogo tu i. Au kila ni dau lutu tiko na snow mai Vanua Levu, vinaka vakalevu. A lutu, a lutu. Vinaka, vinaka vakalevu. Dina sara ga na ka tukuna mai John Lee, e? Me vaka na identity, e? Tukuna tiko mai o Sera. Na nomu tukuna mai ya. It's amazing, it's interesting. It's amazing, interesting. O ira na noda, o ira vulagi, e, o ira the non-indigenous people, in most cases, they are more interested in our culture than ourselves. Absolutely. Na ka qai dau tarai au tiko ni qo mada ga dua na gone yalewa, noqu gone vuli tiko qo, e. E tiko sara mai Jamani, mai Hamburg. Vula September qo na lai vula ono i Viti. E, marama ni Jamani. Sa mai vulica tale o koya na vosa vakaviti vei au. Au sa qai vaqo vei au, I'm excited to go and learn the Fijian culture. Au sa qai lako tiko noqu vakasama. Na gone qo marama ni Jamani, gutuwa sara i Viti me lai vulica na ka baleti Viti. Vacava mada o ratou na nodatou gone? E, totoka vakaoti John Lee. Na nomu, to remind us, e, to remind us how important our identity. You can be living in England, you can be living in Germany, America, or anywhere, but at the end of the day, you're still a Fijian. Exactly. Yeah. You are still a Fijian. Nobody will take that away. Se vacava, turaga Doniau? E, ka dina taucoko. Ka dina taucoko, Doctor T. Ia. Koya gona e vei dau tukuni tu, eda mai vuli, au mada ga, au vayalodeitaki au toka. Na so na rai vaqo, sega wale ga ni ka ni youth. E vakaitubutubu, e? Na yabaki ni bula eda sa tu kina, sa yaga meda rai lesu, meda raica lesu mada e so na ka e yaga beka me tiko beka e liu vei keda, me liu tiko, se so na ka me muri tiko, so na ka vaya, o koya ga ya me qai curu mai kina, ko me semati wale ga o rau ya, me qai yalodei kina na tamata qo. Me qai vataucoko na bula, na well-being e dua na tamata, e. Na qai vataucoko na bula e dua na tamata, ni sa raica tu o koya, oi, o yau dina qo. Sa na sega ni vulagi, sa na yalodei voli ga. Sa na rawa ni rai vayalomatua na rai. Sa na rai vayalomatua sara na rai. Ke dua na tabagone, na tabagone qo, sa tiko vinaka sara. O ira i ke. O ira vuli tiko, sa bau tiko vinaka, ra sa vulica tu na vosa, ra sa vaitovo, e na noqu raici ira toka, e? Sa vaitovo, au vakavinavinaka kina vei ira na tubutubu kece. Vei ira tubutubu, e loma ni Tekiteki Festival qo, au raica ni lai luluvu tale tiko na noqu raici iratou ni ra lagasere vakaviti, ra meke vakaviti. Au qai vakavinavinaka kina, matai ga ni vakavinavinaka vei ira na itubutubu. Nodra solia tiko na dua na gauna ya, vakatikitiki, e vuli tiko kina na itovo qo, na identity of who they are, e? Yeah, where they come from. Ia, vinaka, vinaka Dota. Vinaka, vinaka vakalevu sara, turaga Doniau, na nomu vakamacala mai ya, e titobu sara. E titobu, da qai raica qo na Tekiteki Festival is not just an event, e? It's a reminder. Reminder vei keda ni ra qai suka mai ya, me vaka na ka tukuna tiko o turaga Kai, ni ra qai suka ya sa ra kauta tiko na iyau, e? Era kauta tiko, so you're taking values, they're taking lessons from everything they will be taking part in that day. E totoka dina ka au raica tiko qo, na cori salusalu, na tali ibe, na ceuceu, na tali magimagi, na vuli vosa vakaviti, na kariniu, na kena vakayacori na icabocabo kei na ciqociqo ena sevusevu, na meke, vaka tale ga kina na sere ni vanua. Totoka vakaoti, e. Da raica qo ni qo sa qai kena imatai ni nomudou soqo, au kila na ituvatuva sa tiko qo e matamudou na turaga na marama, ena 5 na yabaki ka tu mai, ena titobu sara. Au kila ni na dua na gauna ni oti na soqo na Vakarauwai tu mai, na caka beka dua nomudou debrief ena vuku ni veika e mai yaco. Ia keimami sa vakanamata tu na vakarorogo tiko ena siga vinaka nikua vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai, na veiwekani sema tiko yani qo, ki vei kemudou na ilawalawa ni Tekiteki Festival Committee, ni na dua na soqo totoka ena siga Vakarauwai ka tu mai. E vei kemuni na qai sema bera mai, qo na Tekiteki Festival, na ika25 ni siga ni vula o June, ena macawa ka tu mai, na vakayacori tiko mai Ipswich ena Trinity Park. Lesu tale vei Liga ni se bera ni mai tini na nodatou veitalanoa. Liga, rawa ni tukuna tale mada na social media platforms vei ira na vakarorogo tiko mai me ra na rai kina if they want to know more information of the festival. Kerekere. Ni na rawa ni raica ga ena, a tiko na vei social media pages taucoko, na Facebook, Twitter, kei na Instagram. Na Facebook page na Tekiteki Festival. Instagram @TekiTekiFestivalOfficial. Tiko tale ga kei na Twitter page. Keimami sa veisureti tale tu ga yani vei ira na cauravou kei ira na gone yalewa ena vanua UK, na vanua cava gona ni tiko kina. Ena soqo na namaki qo na macawa mai qo. Sega ni da na lesu wale, da lesu tawa tale, tawa tale na noa ke. Da lesu tale na dui vanua da dui veiqaravi, na vanua da veiqaravi tiko kina. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Liga. Au nanuma lesu tale ka tukuna na turaga ni Yasawa o Wili, na nomudou interview tiko na siga ya. Ena nona tukuna tiko vei iratou mai Europe. Sau vinaka sara na vodovodo ni waqavuka, ka tiko ka 30 beka na paodi. Au vuka mai Europe, mai tikova na soqo, kevaka o mai moce, rawa ni mai moce. Lesu tale, e. Tiko tale ga o ratou na veitomiki mai vei na airport, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kemudou mai Jamani, vei kemudou mai Varanise, mai Itali, vei kemudou na sema tiko mai. Io, sa ratou tu lomasoli tu na lewe ni komiti, me ratou na veitomiki tale ga mai ena rara ni waqavuka. Sa totoka dina ni da qai raica ya na veikauwaitaki e tiko vei kemudou na lewe ni komiti, ena nomudou nanumi ira tiko na gole mai me ra mai tikova na soqo oqo. Ni sa na mai cava na nodatou veitalanoa, na vakasukara lesu tale vei na marama iliuliu o Sera, me dou yadua tale mai na nomudou vosa ni veivakauqeti vei ira na vakarorogo. Au na tekivu vei Sera, na qai tarava o vukevuke ni liuliu o Poliasi Volavola. Naka Sera. Vinaka vakalevu Doctor Tarisi, au vakavinavinaka tale tiko yani vei ira na vakarorogo tiko mai ena noda vanua, vata kei ira na neimami caba era tiko voli qo ena vanua o Bolatagane, vaka tale ga kina i Europe. Vaka ni sa vakaraitaka tiko yani o ratou na noqu lewe ni noqu icaba, noqu timi, ni dola tu na nomuni gole mai, ni kakua ni leqataka. Vei kemudou na takoso mai sa na dua, na transport sa na vakarautaki tu, na tolili ena vanua na rara ni waqavuka me na pitei kemuni kei na vanua beka na tu, so na vanua ni veigadi kina se volivoli, sa na rawa ni kauti kemuni tu na tolili, vaka kina na nomuni mai vakatikori. Sa keitou vakarautaka tale tu ga na accommodation mo ni mai tiko kina. Ni kena ibalebale, kemuni kakana, ni sa kana ga vata kei keitou, keitou na cava na kemuni lovo na ka kece. Ni kua ni leqataka ya. Vinaka Doctor Tarisi, au na via vakaraitaka tale ga yani me baleti iratou na youth, au kila ni ratou sini tiko, osooso tiko ena vuli, io. Au via vakaraitaka ga na vica na ka eratou na vakayacora tiko ena siga ni soqo, me kakua ni, kevaka era nanuma ira na itubutubu qo beka ga, sega tale dua tale na ka e caka vei ira na gone. E tiko tale ga na neitou activities team, o ratou vakarautaka na bouncy castle, na ka vaya me ra na veiqito lalai me na lai vakayacori ena loma ni rara. E rua tiko na rara levu, qo na vanua qo Trinity Park, qo na vanua totoka na vanua qo. Vanua sau levu, keitou koya ko keitou mai biuta tiko kina ira na tikite, na sau ni tikite me vaka tiko kina oqo, baleta me na vukei keitou ga na kena saumi na veika kece keitou mai vakayagataka tiko. Koya vakayacori tiko kina na camping, io, na activities, caka tale tu ga na qito, na qito. Dua na rara, na caka tale tu ga kina na volleyball, na caka kina na zuru, na caka kina qo na qito ga keda dau cakava tu mai na gauna keda se ka lalai kina. Sega ni qito meda tauri cocovi kina, sega, qo na qito sara ga na meda veimaliwai tu ga kina, da veidredrevaki, na volleyball, na zuru, na pani. Io, au kila ni na yaco mai na siga macawa mai qo, era na qai baci lako tale mai ira na gone na kena vakasamataki tale so tale na qito ena qai baci vakayacori tu ena loma ni rara. Io, vei iratou tale ga na, vei ira na youth, eratou tiko tale ga na nodratou stall. Eratou na caka awareness tiko kina, na caka mental health, me vaka ni dodonu au tauri iratou tiko me baleta na mental health awareness eratou na vakayacora tiko, vaka kina na climate change. Qo e dua na ka keitou raica me baleta ni qo na ka keda lako curuma tu na iTaukei vata kei na noda, na tacida mai na veiyanuyanu tale eso ena Pasifika. Keitou nanuma kina me ratou mai cakava na youth na awareness qo, ka ratou sa vavarau tale tu ga kina. Sega wale ga ni koya, ratou na biuta e dua na 10 na mita na isulu balavu, ena caka tiko na cava, na painting, ena sketch taki, ko ga e via paint, lako yani lai paint, sa na sketch taki ga, sa na qai caka ga, ko ga e via qase, gone, gone lalai sara, era vinakata mera paint, sa na dola tu, baleta ni qo me keitou vinakata me keitou cakacaka vata kece ga vata kei ira na gole na siga ya. Sega ni dua na ka o na lai sarasara tu ga, o na lai tara, o na lai vulica, o na lai, io. Koya au via nakata meu vakadretaka tale ga kina me baleti iratou na youth, na ka ratou vakayacora tiko. Sa sureti tu vei kemuni na veisureti tu na youth. Vei kemuni na tama kei na tina, ni kauti ira mai na luvemuni, au kila ni na taleitaka sara vakalevu. Baleta na levu na ka e vakayacori tiko ena loma ni siga oya, eratou vakaitavi sara tiko ga kina na youth. E tekivu sara ga mai na workshop. Na workshop e mosita tiko na yaloqu, Doctor Tarisi, niu mai raica tiko na veika e levu na ka e vakayacori tiko ena siga ya, eratou vakayacora tiko na youth. Me vaka na workshop, e vica vei iratou eratou dabe tiko na booth, eratou cakava tiko na tuli salusalu, na tocitoci, kei na ka kece qo, vaka kina na meke, na kena vakavulici toka, na veiqaraqaravi vanua, na official opening ena caka, eratou veiqaraqaravi mada ga vakavanua o ratou na youth. Oti tale mai ena bogi na mai vakaraitaki tiko kina o ratou na meke na siga, o ratou meke na bogi. Na meke na bogi vei na exhibition sa meke ga vakaviti. Sega tale ni dua na meke vakayanuyanu, na meke vakayanuyanu kece Pasifika ena vakayacori ena siga. Na bogi, na tikite ya lako vata mai kina na nodratou meke tiko o ratou na Yanuyanu Dance Group, e dua na group ratou tauyavutaka ratou le vica na youth, ka ratou na meke tiko kina ena bogi ni siga ya. E meke ga vakaviti, na meke iwau, na meke ni veli, na meke cava ga kemuni kila, eratou meketaka o ratou na Yanuyanu Dance Group qo. Io, ko sa veisureti sara tiko ga kina vei kemuni na tama kei na tina, vei kemuni na gone. Kila ni levu ena vakataroga tiko, baleta ni 20 na paudi na kena curu ina loma ni vanua ni soqo na exhibition. Kei na ira na gone, e vei na vanua era na tu kina. Keitou dolava tale tu ga e dua na building e tiko ga e yasana, era na biu kina o ira na gone, ena caka kina na nodra iyaloyalo, sa kerei tiko kina, kevaka ni lako mai me iyaloyalo ira na gone, na tiko na bogi ni mai na 5 na kaloko sa na dola. Bera qai kauta ga mai so na kedra snacks, ni ra na via mai dadavu tu ena tomani loma ni vale levu. Era na tu kina o ira na gone. Io. Io, na kena nodra qarauni sa kerea tiko ga kina vei ira na itubutubu me ra qai lai rogo tiko ga na luvedra. E sega ni yawa mai vei na vanua ga e tiko kina na event center qo. E tiko tale ga kina e yasana na building qo, ko na vakayacori tiko kina na nodra iyaloyalo ira na gone mai na 5 na kaloko na yakavi. Dina. Se vinaka, vinaka vakalevu sara, Sera, na nomu wasea tale ga mai ya, na nodra vakaitavi tiko na itabagone. Dina ni caka tiko na soqo qo ena vukudra, ia eratou vakaitavi sara tiko ga. Totoka vakaoti ni da raica ni ra matanataka sara tiko ga na itabagone. Vakavinavinaka, au vakaruataka tale ga na ka tukuna o turaga dauniyau, nodra vakavinavinakataki tiko na itubutubu, ena nodra veivakatavulici tiko, ka sa mai matanataki sara tiko ga na ka era cakava tiko na itabagone ena siga ya. Vinaka vakalevu sara, Sera. Tou na gole sara yani qo vei na turaga ivukevuke ni chairman. Vinaka Poliasi, volavola. Vinaka Doctor T, au na via tomana ga na ka sa tukuna na nodatou iliuliu. Au na tomana ga ena dua na yatuvosa tou ra dau tukuna o ira na daunivuku, ira na dau vola ivola. Ra tukuna vaka qo le ni, without memories, there is no culture, e? Na kena cavucavuti vakatotoya, e? Without memories, there is no culture. Without memories, there is no civilization. Without memories, there is no society, e? Na ka keitou vakayacora tiko qo na lewe ni soqosoqo vinaka qo, we are making memories. Ena vukudra o ira na tabagone. Au vaveisureti tiko yani vei kemuni kece na noda. E sega wale ga ni dola vei keda na iTaukei. Dola raraba tu. Vei ira na vavalagi, vei ira na dui kaikai, diversity, me rawa ni da ra mai raica na ka eda kilai tani kina na kawa iTaukei. Na noda itovo, na noda tovo ni bula, na noda ivosavosa. Kei na veika tale eso, me ra mai raica, me ra mai kila, e. Vakabibi ko tou tukuna tiko ni vakabibi tiko ga vei ira na noda tabagone. Ena kena vakateitei tiko na tukutuku, e, knowledge, e. Because knowledge is power, e. Ko kena bibi kina. Kau vavinavinaka tale tiko ga vei ira ra veitokoni tiko vei keitou, o ira na tokoni keitou tiko na neitou fundraising, na vakalevu nomuni veitokoni tiko. Vaka tale ga kina vei iratou na valenivolavola ena noda vanua i Lodoni, na Fiji High Commission. Na vakalevu na nodratou tokoni keitou tiko ena veika tou sa, tou na cau mai kina vei keitou na siga ni soqo. Vaka tale ga kina mai Viti, vei iratou na tabana ni Ministry of Taukei Affairs, vei iratou na Fiji Arts Council kei na Taukei Trust Fund, ena nodratou veivakabauti tiko ena lewe ni neitou soqosoqo kei na neitou komiti ena kena mai cicivaki tiko na soqo ena macawa mai qo. Kena levu ga, Doctor T. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Poliasi, na nomu wasea mai ya, na bibi ni siga qo, dina taucoko. Na veika dau cakava tiko qo, e biu tiko na vukudra o ira na luveda kei ira na makubuda era na muri keda tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu. Tou na gole sara vei Kevueli, kevaka se tiko. Kai? Ke sega, tou na gole beka yani vei turaga dauniyau. John Lee. Oti ya tou qai gole yani vei Liga, qai vakacavacava tiko na marama naita. Vinaka. Vinaka, vinaka Doctor T, matai, au via tau tiko ga dua na vosa ni vakavinaka, na vakavinaka tiko ga vei kemuni, nomuni ciqoma tiko na kaci qo, ni tiko rawa, ni dau mai veivosaki rawa, mai walesitaka tiko na Tekiteki Festival vei ira na lewe ni vanua qo i Bolatagane. Vakavinavinaka ina na karua, vakavinavinaka vei ira na, vei ira tubutubu. Vei ira veitubutubu era tiko i Bolatagane, ena solisoli, era soli tu beka mai, era veivuke tu beka mai ina fundraising kei na veika kece era veitokoni tiko. Ka ra veitokoni tiko ina ka sa na vakarau mai vakayacori ina macawa tarava na Tekiteki Festival. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na Fiji Commission tale ga. Ratou vakadeitaka tiko ga na itikotiko, vakadeitaka tiko na yavu, veitokoni tale tiko mai ina Tekiteki Festival. Koya gona, vakabauta ni sa da cavuta kece na vosa. Na vosa, na kena yavu, na kena platform. Sa vo ga oqo me da gole mai. Au kerei kemuni kece na turaga kei na marama, nomuni gone, ni gole beka mai, ni gole mai. Ni mai raica, ke dredre tu beka na bula, ni sotakaya tu, Qo e dua na tiki ni bula da dau rawa beka ni da dau tukuna tiko ga, just give a smile. Dau solia ga na dredre. E dau solia ga na dredre ga, e yalo vakacegu tu qai lesu tale. Kena levu. Vinaka, vinaka vakalevu sara, turaga dauniyau, totoka vakaoti, ka dina. And that's priceless, e? It's priceless. Priceless. Io, you can't put any dollar value to that, e? Na marau e solia mai, e? Marau. Io, ni gole mai, ni gole mai, ni siga Vakarauwai ka tu mai, na vakayacori tiko na soqo ka 25 ni siga ni vula o June. Ena macawa ka tu mai mai Ipswich, ena Trinity Park. Vinaka vakalevu, tou na gole sara yani qo vei Liga, kerea ni dua tale ga mai nomu vakamacala ena vukudra na itabagone kei na dua ga nomu vosa ga ni veivakauqeti ki vei ira vakarorogo tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu Doctor T, vakavinavinakataka na gauna oqo, na nomuni solia tu nomuni gauna. Ni rawa ni mai keitou mai dabe kina, vakamacalataka na Tekiteki Festival na ka lewe ni komiti. Au sa veisureti yani vei kemuni na turaga marama, ratou na turaga marama e loma i Viti. Era levu tiko qo, ni gole mai Vakailoa ena siga Vakarauwai ena macawa mai qo. Vinakata tale ga vei iratou na neitou sponsors, na Fiji Tourism, na Fiji Store, na Your Choice Bula UK, ratou veivuke tiko na kena qaravi tiko mai na neitou fundraising loma ni vica na gauna sa oti, sa sivi yani. Keimami sa vakanuinui tu ni na yaco mai Vakailoa Levu na soqo na siga Vakarauwai mai qo. Ena tekivutaki tiko ena 9 na kaloko ena siga Vakarauwai ka na vakacavari tiko na veimama ni 12 ki na veimama ni 12 na bogi ni siga Vakarauwai. Ni kauta mai nomuni tent, ni mai tara keba, dau tukuni tu na tara keba, ni rawa ni mai tara keba na Tekiteki Festival. Siba bula. Siba bula ena kena bogi. Ni na marautaka. Na lesu, ni na lesu tawa vinaka tale. Da sega ni lako ga mai, mai lusi na gauna, lusi tu na kena ka, da sega ni kauta tale dua na ka i vale. Na Tekiteki Festival keitou na vakarautaka na platform ena qo, ni na tawa lesu tale na nomuni kato, ni na lesu na nomuni vale. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Liga. Ia, vei kemuni na turaga, marama, na itama e loma i Viti, sa kaci tiko yani na turaga ni Cakaudrove qo, ni gole yani, ni gole yani vakalevulevu. O ni na sega vakadua ni o ni na veivutuni ena siga vinaka oqo, e. Ena lala beka mai na nomuni noke, lesu tale ena sinai ka vuabale. Au vakalesuya tale na ka e tukuna mai o Sera vei kemuni na gole tiko mai vakayawa, ke o ni vuka mai, sa tukuna o koya na tiko na tolili, o nanuma lesu tale na vosa oqo dau tukuna tiko na turaga ni Yasawa, dau kacikaci beka mai Viti, o Sitiveni Raturala. E kaya tiko o koya, ni o vodo vakatui, sobu vakatui. A koya sara ga na ka ya na vakayacori ena siga Vakarauwai ka tu mai, e? Ni qai veitaratara mai vei iratou na lewe ni komiti, sa totoka dina. E, o ni nanumi, o ni nanumi tiko na lewe i Viti mai Europe se kemuni na tiko vakayawa mai ena vanua o Ipswich, ni veitaratara yani vei iratou, e rawa ni ratou na veitomiki mai ena vanua cava o ni na yaco yani kina. Vinaka vakalevu sara, Liga, ena nomu veisureti ki vei ira na vakarorogo tiko mai ena siga vinaka nikua. Tou sa na gole yani vei marama naita, Kalara Waqavonovono, ena qai tinia tiko turaga Kai Kivueli. Vinaka naita. Vinaka marama naita, vakavinavinaka vakalevu. Vinaka vei ira na veivuke tu mai vei keitou na fundraising tiko na vica na yabaki sa oti, me yacova mai qo na veivuke lako mai vei iratou kece ko sa cavuti oti, ratou na Bula Pacific Freight, kei na soli tiko na cocovi, na neitou kati, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu vei ira na era kece na taro tiko mai na ka, na dodoliga mai na neitou sasaga na kena fundraising taki na me baleta na soqo qo. Na veisureti lako raraba tiko ga yani vei kemuni kece na tiko qo i Igiladi mai na Europe, na baleta tiko na Tekiteki Festival, ke sega ni dua na ka ni cakava na macawa mai qo, sa kerei mo ni lako yani vakalevulevu ni lai raica ni na lai dua na ka ni na rawa ni kauta mai kina na ka keitou na vakaraitaka ena siga ya, ena vakauqeti kemuni, vei kemuni na itubutubu, vei ira na gone, na sa kerei tiko kina na nomuni veitokoni, me ni lako yani vakalelevu ena macawa mai qo. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara marama naita, na nomuni vosa ni veivakauqeti vei ira na gole tiko mai. Ka totoka tale ga ni da rogoca ni tiko ratou so na sponsors. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na veitokoni tiko mai ena nomudou fundraising, na lewe ni komiti e sa siga namaki na siga Vakarauwai ka tu mai. Vinaka vakalevu sara naita Kalara. Qo sa na mai tinia na nodatou veitalanoa, tou sa na solia lesu tale vei na turaga weka Kevueli, ke rawa ga ni o ni tinia na veitalanoa ena siga vinaka nikua. Vinaka Kai. Isa, ni bula vinaka tale mai Doctor Tarisi. Io, au na gadreva ga meu na macalataka ga vakalekaleka ni bera ga ni oti tiko na nodatou veitalanoa ena yakavi nikua. Kila ni sa balavu tiko na ivavarau na lewe ni komiti, keimami mai wawa balavu tiko, vica tiko na veika keimami sa mai vulica tale tu ga na neitou tosotoso tiko mai ena loma ni vica na yabaki qo ka sa mai varau sevutaki tiko na neitou soqo ena macawa sa tu mai. Ia au vakavinavinakataka ga vakalevu sara vua na Kalou bula. Koya ga e vu ni veika kece ga, koya ga e veivakadeitaki tiko ena lewe ni neitou soqosoqo. Solia tiko vei keitou na yalo veivakauqeti, solia tale tu ga vei keimami na yalo ni veitauriliga ni duavata. Ka vakabibi e dua na yavu dei, dua na yavu vinaka e kauta mai kina na yalovata, kauta mai na duavata, kauta mai na cakacaka vata ena loma ni komiti, kau vakavinavinaka sara tiko kina vakalevu ena vuku ni cakacaka vata sa da mai vakayacora tiko me ni bera ni mai sevutaki tiko na soqo ena macawa mai qo. Vakavinavinaka tale tu ga vakalevu ena vuku ni veimasulaki vei ira na lewe ni vanua mai Viti ena veivanua vakaturaga, na veidela ni yavu tabu mai yacova baleta tiko, vata na kina vei ira na noda tale ga e tu veisei vuravura. Kila ni lelevu tale ga sara na qai mai rogoca tiko vakadua oqo na vuku ni Tekiteki Festival e vakarau ni na mai sevutaki tiko. Keimami sa masulaki kina tiko mai, keimami lolovaka tiko. Ia sa vo ga oqo e dua na macawa, sa vo ga me cakacakataki yani na veika keimami sa masulaka tiko mai. Keitou sa vakavinavinakataka tiko ga vakalevu vei ira na veitokoni mai, o ira na dodoliga tiko mai, me vaka ni sa vakaraitaki ni oti. Vinaka vakalevu na kena soli tiko na yalo, soli tiko na vakasama, soli tiko na yalo vinaka. Vakavinavinakataki sara tiko vakalevu na nomuni veitokoni, sa keimami veisureti sara tiko yani vakararaba ena vuku ni soqo namaki. Mo ni na gole mai vakalelevu, ni mai vakadinadinataka tiko na veika keimami sa mai vakamacalataka tiko vakalekaleka vei kemuni. Au vakabauta ni da na qai mai sota ena siga Vakarauwai mai qo, da na qai mai yadua tu na bilo yaqona, da qai mai veitalanoa tu, da mai wasea vata tiko na veika vinaka ena kauta mai na soqo qo. Sega wale ga qo ena yabaki qo, ena veiyabaki sa tu mai mada, me rawa ni ra veisosomitaki o ira na noda luvei keimami, o ira na neimami, ira na tabagone, era na muri saka tiko mai ena veitabagauna sa bera mai. Sa koya beka ga ya, Doctor Tarisi. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka vakaoti, Kevueli, na nomu mai tinia tiko na nodatou veitalanoa vinaka ena siga vinaka nikua. Au sa gusui keimami tiko yani na vakarorogo tiko yani ena mataka nikua vei keitou e yasana oqo, na bogi nikua vei kemudou na tai kadua ni vuravura. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na lewe ni komiti, na Tekiteki Festival Committee, na nomudou solia na nomudou gauna me tou mai veitalanoa ena siga vinaka nikua. Sa soli tu yani na vakanuinui vinaka ena nomudou ituvatuva ena vo ni dua na macawa sa tu oqo e matada, vaka tale ga kina na soqo levu ena siga Vakarauwai. Keimami na sarasara tiko yani, keimami na vakanuinui vinaka tiko yani ena gole tale tiko ga ni vica na soli ki vei kemuni na vakaitavi ena siga Vakarauwai ka tu mai. Vinaka vakalevu sara, au sa vakamoce tiko yani vei kemudou taucoko sara. Vinaka, vinaka vakalevu. Dou qai moce toka. Vinaka vakalevu, Doctor. Vinaka, vinaka, vinaka. Kalougata, dou moce toka. Kalougata tiko. Vinaka. Sa totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Sa mai cava na noda veitalanoa kei iratou na lewe ni komiti ni Tekiteki Festival, ka na vakayacori tiko mai Igiladi ena siga Vakarauwai ka tu mai, na ika-25 ni siga ni vula June, me vaka sa vakamacala tiko kina na nodratou media officer, o Losefati Ligairi, ni qai gole ga ena nodratou social media page, sa tiko kece kina kena itukutuku kece, Facebook, Instagram, Tekiteki Festival Official, vaka tale ga kina Twitter. Tiko kece kina na kena ivakamacala matailalai taucoko ni veitalanoa ni soqo levu oqo na Tekiteki Festival. Ke tiko tale so na nomuni taro, ni qai gole ga ena nodratou pages kece ya, sa na tiko kece kina na itukutuku matailalai se na email, vei kemuni na via cau tale tiko ga, na veika kece sa na tiko kina. Ke so na taro e tiko, rawa ni o ni qai veitaratara mai vei au, au na qai semati kemuni vei iratou na lewe ni komiti, vei Sera Tavanavesi se vei John Lee na nodratou turaga dauniyau. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni kece sara na vakarogo tiko mai na bogi vinaka nikua, ni moce, ni moce mada. Naka. Naka, dou moce.